Kararag kasakbayan ti misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad apanggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen. Hintay ani agyaman ken ni Jesus anak santuan. Ububing agtutubo na taringa agmay sakay nga agyaman. Agmay sakay nga agyaman. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa ngalubungan a Domingo, ti panagmisyon.
Ti panangidawdawat tayo, kadagiti amin, a misyonero, ken ti panakaipalagip kada tayo, ti annungan tayo, kas paset ti panakabunyag tayo, ti annungan nga mangiparangarang, ken mangiburay, ti pambati, ken Apo tayo nga Jesucristo, ti naimbagadamag nga niyag na, ti panakaisarakan a pinasamak ti Apo, agpaay iti sangkatawan, iti sangalubungan. Agdawat tayo ti kaasi, ti Diyos, tapno agtultuloy nga napnuan reget ken regta, dahiti nga panakaisaknap ti pamati tayo. Agbabawi tayo karagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod karagiti na santuan a misteryo. Agkumpesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken karagayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria, Gnanay na Birhen. Karagiti amin ng anghel ken sa santo, ken karakayumat kakabsat, tiga kasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalang na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Idaydayaw tayo ti Dios, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnagnakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrugmabandag, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan, Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika, Apo mia, Jesu Kristo, bukbukto nga anak, ti Diyos nga Apo, Kordero ti ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan, sika amangika, kadagiti basbason ti lubo, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbason ti lubo, awate kadaytoy arararaw ni sikasi tutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan, yantang esisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Manakabalin amin katagnanay na Dios,
dagdagam kad ti pamati inanama ken ayat mi. Ipaay mo kumata tungpalan mi asi ayat ti ibilin mo, tapno magunod mi ti biag nga inkarim. Dawati mi daytoy gapo ken Hesus Kristo nga anak mo ken apo mi, iso makipagbiag ken makipagarikan ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, agkanta kayo siraragsak iti Israel, ti kangrunaan kadagiti nasyon. Ikantayo ti pagdaydayo yu ket kunayo. Insalakan ti Apo dagiti tattao na. Inispal na dagiti amin anatda. Alaik to ida manipod iti amyanan, yawid kunto ida manipod iti pungto ti daga. Kumuyog to kadakwada dagiti bulsek ken dagiti pilay. Dagiti masikog ken dagiti dandani agpasngay. Dakkel danto a nasyon nga agsubli. Agsangsangit to dagiti tattaok nga agsubli. Agkarkararagdan to bayat ti panangyawid ko kadakwada. Iturong to ida kadagiti waig, itinasimpa adalan tapno sa anda maitibkol. Siak ti panakaama ti Israel, ket ni Ephraim itinauna nga anak ko. Ti sao ti Apo. Dagiti dadakkel labanag, impaay iti Apo kada kami, ket anyan aragsak mi. Idi isubli na kami ti Apo idyaysyon, kas kamlag tagtagainep, kas taunay akat katawa, ken kankantami gapu iti rag-o. Iti kasta, kuna dagiti sabali a nasyon. Impaay ti Apo dagiti naindakla na banag kadakwada. Agpayso nga impaay na kada kami dagiti dadakkel labanag ket anyan aragsak mi. O Apo, isubli na kami kadi iti sigod a kinarangay mi. Kas iti panangpunno iti tudom kadagiti na mag-aadaga. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon, asiawit iti bini, agsublidan to asiraragsak, asiawit ti apit da. Ti basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Mapili ti tunggal kangatuan a padi kadagiti kailyan na, ket matudingan ngagserbi iti Dios gapu kadakwada, tapno idatag na dagiti sagsagot ken datdaton gapu kadagiti basbason. Yantangay ta damet pagkurangan na, maanusan na dagiti ignorante ken managlabsing. Agsipot ta nakapoy met, masapul ang mangipaay kadagiti tatdaton, saan laeng agapu kadagiti basbasol dagiti tattao, no diket gapumet iti basol na. Awan ti mangisaad iti bagina akangatuan apadi, no dilaeng babaen ti panangdutok ti Dios, akasmet iti panangdutok ni Aaron. Kastamet asaan adinutukan ni Kristo ti bagina akangatuan apadi. Kinunaket di ti Dios ken kuana, sika ti anak ko, itangal daw nagbalinak nga amam. Kinunanapay iti sabali apaset, padi ka ngagnanayon akas iti kinapadi ni Melkisedek. Ti sao ti Apo.
iti puso intay lukta kadagiti balik puso intay lukta kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na agraman dagiti adu at tao ijay Jericho. Idi apumampanaw da sadyay adda nga agtugtugaw iti igid ti dalan a magipalpalama ni Bartimeos abulsek nga anak ni Timeo. Apaman anangeg na nga adda ni Jesus at taga Nazaret, impukkaw na, Jesus nga anak ni David, kasyan nak kadi, inungtan dagiti ado ket pinagulimag da, ngem inyad adda na ket di tinangipukkaw, anak ni David, kasyan nak kadi, nagsardeng ni Jesus, ayaban yuman ditoy kinunana. Inayaban dang arud tibulsek, papigsaem tanakem mo kinunada kenkwana, tumakder ka tapaayaban na ka, inikat ni Bartimeo ti kagayna, timmakder adagos ket immasideg ken Jesus. Anya ti kayat mo nga aramideg ken ka, sinaludsod ni Jesus. Maestro, makakita ak kuma insungbat ti bulsek inkan kinunan ni Jesus ti pamatim tinang paimbag ken ka nakakita adagos ti bulsek ket simurot ken Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agkakabsat ko ken Apo tayo nga Jesucristo. Ti agtultuloy nga panagdalyasat dagiti adalan. Indauluan ni Apo Jesus ti ipapanda sa Jerusalem para iti panakarambak ti Paskwa. Addadan iti sakaanan ti agturong iti Jerusalem. Ta agpangato da addada iti maudi nga patad sa rininot ngagpangato adada iti Jericho. Napnuan anag ken kaipapanan dati nga dalyasat ti pamati, dalyasat nga isursuro na dagiti adalan may panggap iti kinapasurot, kinadisipulo, kinaadalan. Ket iti sakbay nga umulidan iti Jerusalem daytoy milagro ti panakapaimbag ti maysa nga bulusek, ti maiparang ita kada tayo, ti panakaadal tayo iti napnuan talek apamati, tapno agbalintera nga pasurot ni Apo Jesus. Ti mo nga may basa ng ngagan tayo, ti libro ni Propeta Jeremias, nga agsarsarita iti panagsubli dagiti tattao nga naadipen napagtalaw nga nagturong sa Babylonia agsublida ket mapaimbagto dagiti amin nga daan pagkurangan dagiti bulsek dagiti pilay daytoy ti maipadpadto nga aramidan to ti Mesiyas paimbagen nanto dagiti amin nga daan pagkurangan iti bagi mitinaununeg pay
ket iti pagkurangan iti biag nga na espirituan. Ni Kristo Jesus akangatuan apadi ti saritaan met ti nagsurat ti may panggap ti nagsurat kadagiti Hebreo nakamaten na nga kangatuan apadi iti orden ni Melkisedek nagtaud ken nagturong iti saan nga maibaga nga nagtaudan na naipaay ken kuana dayta nga kangatuan a kinapadi ni Kristo Jesus nga mangdalos mangpukaw kadagiti amin nga basbasol. Ti ininot nga panangtaljap tayo sa gabasit ditoy ebanghelyo ti kadadan sa Jericho daytoy nga bulusek saritaan na lakit nga rod dijay daan nga tulag ti libro ni Bartime ni libro ni Jeremias ti panagkapaimbag daytoy nga bulusek nga naikanpay itinagan Timeo Bar Timeo anak ni Timeo apaman na nanggagna nga da ni Jesus at da iti igid tidalan gagangay kadagidin nga panawen nga agpalpalamada adda iti igid tidaldalan kitaan tayo dayta nga dalan lata dalan ti panagdalyasat dalan iti panagdalyasat tayo iti panagbiag tayo nalabit da tayo nga mismo ado dagiti kanito ken panawen nga nagbalin tayo nga bulset kadagiti kadda tayo iti pakakumikuman iti dalan iti biag adda dagiti pagtengken pasamak dati iti dalan no kunatayon nya kadday ta dalan paglabasan dagiti agkutkuti ken nagtigtignay kadagiti nga panawon tattao kadagiti nga panawon luglugan idi pandemya binmasit no di pay kidi nagawan tikuti ken tignay iti daldalan makipalpalama apaman anang ngagdanga dan Jesus pukaw na Jesus anak ni David kasyan nak kadi saan nga gagangay nga Hudyo amuna ti may panggap kini David amuna pa nga ti Mesiyas mawagan iti anak ni David saan nga narabaw ti panakaamuna naunegmet amuna pay ti Mesiyas ket maibilang to nga agtaod iti kapututan ken mabigbig ken nagtaod iti kapututan ni David inungtan dagiti ado pinagulimek da kas iti pagtengken pasamak ngano dagiti awanan gaway ta bulsek ket garod iti kultura ken pamati dagiti Hudyo dagiti bulsek na bulsek da gaputa managbasol da ket madusdusa da kasta ti panunot kasta dagiti mentality dagiti Hudyo sut gapuna nga lapdanda nga umasideg nalabit digitoy nalabit no siya sino digitoy nga nanglaped nga mabaling nga mapasamak met mabaling nga oray datayo dagiti umasideg dadta nga sumbrek di kina misyonero tayo imbes nga i-facilitate tayo imbes nga iwanwanon kan tumulong tayo ti panakaiwardas ti iya sideg ti pada tayo nga tao nalabit ang balintay pa nga laped wenno mga tipa wenno mang pasardeng tayo pay ngem intuloy na tinagpukaw iparang namat ti awan sarday na nga panangawag ken panagkamatereg nga nalabit uray da tayo adu dagiti kanito ken panawen kasantay nga agsarday napnon pamati Jesus anak ni David tulungan na kasyan na kadi nagsardeng ni Jesus nagsardeng ited ti Apo ti panangtaming kan panangkita kada tayo ayaban yuman ditoy hinayabanda dagos nagbaliw ti kababalinda ne ingkan patibkeram tanakem mo no ada kadigiti kanito nga na laing tayo mat nga mangbayabay ang dayayan ni nagbaidi abugon dalaang pagapaman idi paayaban na ningkan papigsaam tanakem mo tumakder ka no kita ket amin ket tignay tumakder ka ibabangon itatakder manipod iti kinabulsek tumakder ka
tinmakder, inikat ni Bartimeo ti kagayna. Iti isusurot tayo ken ni Apo Isus. Nalabit, uray da ito'y senyal. Ta iti rito ti bunyag, ikatem ti badom, bumabaka, ikatem, senyal iti panangikat, iti daan na kinatao. Tapno sumberkan iti baro a kinatao. Ada senyal pay iti bunyag iti da ito'y. Tada jay rito, ti kadaanan nga bunyag, maikat ti kawes da, bumabada, maibatok da, umuli da, maited ti baro a kawes nga puraw. Aniya ti kayat mo nga aramidek ken ka. Sinaludsod na Jesus, Maestro, makakita ak kuma, ti insungbat na, inkan, ti pamatim, tinang paimbag ken ka. Nakakita adagos ket sinmurot, nagbalin nga adalan. May samanen nga palagip, nga no adalan na tayo ni Apo Jesus, nasken nga umunapay nga makita tayo, mabigbig tayo, inkwentro, panakisinara, nakipatang, imawag ken kwa na, nagkamang ken kwa na, nagsardeng na Jesus, sinungbatan na, inikan na iti atensyon, iparang nalauna iti panangaasi, ti panangayat, ti panangilala ni Apo Dios. No umawag tayo, no kumamang tayo, no manyan nga grasya, ta iti kinabulsek, no, paunag tayon, nga kitaan, daytoy nga kinabulsek. Dakkel, nga panursuro, ti palagip na manen kada tayo. Daytoy na espirituan a kinabulsek. Naununeg ti ibagana nung kitaan tayo. Nga oray makakita, daytoy ti nakarikrikot, makakita, damatana, si babagi, damatana, ngem, iti amiris, iti pamati, iti panagkitkita, na kulaputan, naseraan, makita tayon ti nakadado nga rikot ken rigat iti panagkita na duma gaputi na duma nga kasasaad ti bagi tayo agkapoy a panagkita, nakapoy a panagkitkita, basit a panagkitkita. Anya ti gapuna dagiti pakabulusikan tayo, simumulagat nalabit santay a makakita na duma nga panangiladawan iti daytoy nga kita ti kinabulsek. Adda na espirituan na kinabulsek no napunno tayo iti basbasol dagiti kababalin kun ugali tayo nga may kaniwas iti kinakristyano, kinapasurot, kinaadalan, kinadisipulo santay nga makakita. Sa balipay jay kabalyo nga nakaluban may maysa ti panagkita na. Mabalin nga pagamamirisan tayo, anya ti panagkitkita tayo. Kasano ti panagkitkita tayo. No daduma dayay panagkitkita tayo, mabalin nga kuna tayo, kasparigan ti panagkitkita tayo, mabalin nga nakapoy, mabalin nga nakurapay, ket iti kinakurapay ti panagkitkita tayo, mabalin nga hante pay makitan dagiti nakurapay. Marigatan tayo nga makakita, narigatan tayo nga mabigbig dagiti nakurapay. Mabalin nga dati panagkitkita tayo, kitaan tayo latan di kinakurapay mo. Padak nga nakurapay di kinakurapay na iti kitaan na. Ngabuti panangkitkita na di kinakurapay na nabulsek. Saan nga agkuti? Uri ka na panglawak, narigat tibiyag ko, awanan. Nga makakita, marigatan nga makakita, di nga agkuti, di nga agkirin, naupay yun. Binulsek, ti upay na. Bulsek, di na makita, dagiti nakurapay. Bulsek, iti kinakurapay na, nabulsek. Bulsek, tikit kitaan na latan, gaputa, narigat tibiyag, rason pay daytan, narigat tibiyag, ada pandemya, nabagyo kami, agsakit kami, di may masango ni Apo Diyos. Daytan tinagsaum. Ta dagiti dumteng nga pakasuutan, dagiti parikot, dita
nga nasken nga kumpet ken umawag tayo. Ididimteng ti pandemya, yamuno niya ti kita ti pamati tayo. Nagdakkel nga karit, takarkaritan nga rod ti Dios ti pamati tayo. Daytan, nagbalin mo nga rason nga kumleb. Ayan na nga tan. Daytan, Allah, umangan tuki day no maalisa na. 98 ti taon mon, mabuteng ka nga rumwar. Nagpigsa ka pa ilang agtaray kan magna. Ngum mabuteng ka nga rumwar, amangan numatay ka. Apagbiag ka pa nga tati 50 years. Allah, hanak makapan. Ket nauray nga ta nagado nga rason. Umuran ano, di pa ilang nga nagbalin nga leksyon kada tayo. Talna ka, ditam, pandemya, awan rumwar. Uragan ano ka, orinyatan, uragan, data. Mintono kan, naipisok ka. Agbaling ka din nga rason mo, ti panagbiag mo. Agbalin nga rason, mabulusek tayo. Nabulusek tayo, mintono kan, di tayo makita, dahil kapanggan, iti panagbiag tayo. Essential. Rumarlaang para ti essential. Nagbaling nga nakatatao tayo. Tila essential agas ken makan. Pamati saanen nga essential. Dayay ti kadakkelan nga tarigagay ti pandemya mapukaw ti pamati katawa ta demonyon. No da problema mo nagsipnget ti panuno mo di tamon nga agmalmalanga kaya mon ti mangala ti tali. Wano na upay kaawanan ti pigsamon. Detan. Apay nga mapasama? Agsipod tanakulaapan, ken nakalupkupan, ken kinmapo yu panagkita, gapu kadagiti na palalo nga pagkurangan, ken kinarasikan kinamanagbasol, kimapsot di pamati. Gapu iti nakapsot nga pamati, pinaimbag na ka, gapu ti pamati. Gapu ti nakapsot nga pamati tayo, di tayo napuputan, nabulusek tayo. May sagiturong ti panonot, may sagiturong ti rikna, nasirsirib tayo ng niya po Diyos, rasonan tayo pa yun ti sauna, makaaramid tayo tinagadong rason, agsipod, tanamset, na puno, na malamalan, na irareb, ti kinarasi, ti kinamanagbasol, tinaduma-duma nga addiction, nga nangiyadayo kada tayo, saan tayo meten, nga pasurot, iso tigapo na nga, nagsayaten tayo di na lawaganan ti panagkita na nagbalin nga pasurot. Napateg nga kitaan tayo, da di pan nakisinarak ko kina Apo Isus, masarakak kadi, iti padas ti panagbiag ko, mariknak kadi ti kada ni Apo Diyos, tanong mo nga marikna ti kada ni Apo Diyos, intunukan iturong naka, guyuden naka, irareb naka, dagiti sabali nga banbanag, pagbalinam to pengarasonan, nababati panagkitkitam, nakapoy ti panagkitkitam, nakapsot ti panagkitam, nakapsot ti pamatim, agsakit ti pamatim. Today nga kinabulsek ni Bartimeo, nga iparang namat kada tayo, dito nga kinabulsek, iti pamati tayo, dawatan tayo, Apo, Jesus, anak ni David, makakita ako ma, dayaman ti kanayon tayo, sansanan tayo nga itanamitim. Ang Jesus, anak ni David, makakita ako ma. Dayta, maindengan ken makita, ken mabigbig tayo kuma. Talo, mutlaeng ti iyaw awis namanen kada tayo daytoy. Umuna, kumita tayo iti Apo, kitaan tayo ti Apo. So, dagita sinyal, makita tayo ti Apo, nagbaling nga tao, indaton na ti bagina, inted na ti amin na, ay kanda dyan, no makita tayo dayta, nya ti di na kumapumigsan, babaan ti grasya ti Apo, nya ti di na rumong buwan, nya ti di na pagsantakan, nya ti di na pagdurasan, dayta nga pamati tayo, kumita tayo, iti Apo. No glalo, no dumteng, dagiti na duma-duma nga kita, ti pakasuutan, ti panagbiag tayo, kumita tayo, iti Apo. Kumita tayo, iti Apo, kitaan tayo, umawag tayo ken kuana, agkamang tayo, iti kaasina, dawaten tayo, nga tulungan na tayo, tunggal aglualo tayo, iti Apo,
kaasyan na kami. Umawawag tayo, bigbigan tayo nga muna, isuna, saan nga na dyan, kinakaasi ka, kasi akmat, nagapimpiman akmat, mamati ka kinapo Diyos, ada ka di pamatim kinapo Diyos, no ada pamatim, adda agtignay, agkuti, tapno makasinarak mo, agdawat tayo itilawag, lawag, tapno maamiris tayo, tapno makasinarak tayo. Tunawan datang lawag, santay nga makita ti Apo. May kadwa, kitaan tayo, ti kaungkan tayo. Dayta nga may pampaamiris kada tayo. Kitaan tayo, ti bagbagi tayo. Damay sa, tiniksan na ti padi. Apay kastuyan ti mapaspasamak. Damay sa, yunag ti simbaan. Kunana, Apo pade, kastuyan ti mapaspasamak. Adak, yunag ti simbahan, nakigtutak pa'y. Hindi na dyan may isa nga makimkimisa, pagamang sindian na mo dyan sigarilyonan, nagastyang ko na ibatan, dyan ikiganak nga butilya ti San Miguel. Hey, kitaam, nakita na sa bali, di na makita, kaiso, nakaigam ti butilya ti San Miguel, makimkimisa nga umininom. Tamaupupay tibiyag na awan ti Apo Diyos, bagpay ti San Miguel, mayatin ti bilo-bilo. Santo na munawan, hindi nakakita ti agsindi. Naglaka nga makita di sa bali, into no kitaan tayo, bagbagi tayo, na nakarkarupay, umininom ti San Miguel. No di mo mang tadapa, di ti inuman na, nangitugot akong ti San Miguel. Kanin ito na uminom amat, sabay gagasam dahi ta, kita am no daduma, no, nadadail nga ulo tayo. Kan, iti may katlo, kumita tayo, kitaan tayo, tipada tayo nga tao, sugarog nga, data mata tayo kini, kumita iti sa bali, kitaan, imutektekan, mingmingan tayo. Diyos, bagi, pada at tao, dayta, ti serbi, dayta nga mata, masapul nga talaga, kitaan tayo. Nagpintas nga, pag-amirisan, tuno agawid kayo, uray dadta kay dalan nyo, no kayo, na nakapinpintas nga kanta nga abukayin na tayo iti turong ti panunot ti puso ken mata tayo. Ikaw ang aking tanging yaman. Jay i-google yun to, sayon to kanta-kantaan. Tanuhang nga kanan nga TikTok ti kan-kantaan niyo. Tauray senior citizen gaya man naglaingan nga kanta ti TikTok. Sumada jay tanging yaman. Biro ko yun tumada jay. Tintunukan sang kabalay kayo, kantaan kayo manday ta, tanging yaman. Ano, Ilocano mo, no kaya mo mo, nagsala kayo nga agasawa, kantaan nyo dungdungwan kanto. Ta, nakadado, tatata, agsirsira ka man iti balbalay, nakadado makita nga agasawa, sanda agab-abayan nga maturog, na umadangken na sa ildan. Ti ammo dalaeng ka agasawa dalaeng no kapigpigsaan. Agkaidda dalaeng no agkwa nagmadi. Kagapo kano ta bakit ken lakaydan sanda kanumaten agkwa-kwa di da pay agkaiddan nagmadi. Kasla ti panagkaidda laeng ka agkwa. Kikitaom da jay mismo pay nga agasawan ka nauneg nga sinarak iti kararwa ken kaunggan. Nga ti panagasawa saan lang alasag. Langen-langen ken singed timpuyog da gaputan na bayag da kano mga agasawa dila kano apo ti kaabay dan na uma kanon nga kaabay na ni asawa na nagmadi maglakit tadya nagasawan mauma kagayam iti asawam isunga kitaan niyo ay laglagi po niyo apo ipa-check up tayo kini apo isos apo check up man tuy matak ure imimbag amin nga katarak mo, kada amin nagmayat ti matamon, hanggang pa agusto sarte ang tiyukos, ngam di ka pa'y makita ni Apo Isos, kini katugangam, ilunlunod mulat tati buis-buisi mo, kini karubam, anya mari, bulsik, handa nga makita nga tao di karubam na, bulsik. Jesus, anak ni David, kaasyanak kadi, ulit-ulitan tayo, dayta. One, gring kayo, nakaturog kay sa matan. Ada tuyak na bababan, makita dak,
Makangag tamatayo, makangag talapayag tanong mo na duma ko na balibaliktad no kita di mata na ti pagdengeg na, di lapayag na ti pagkita na. Adapay kakasdayan. Hama nagpaiso. Na duma-duma nagbaling nga pangsyon na di ngiwat, di agong, di lapayag. Sabalin ti pagkitkita na di agong. Naangot ko lang ang amukon. Kung nanabay. Naramanak amukon. Ore di na nakita. Nangeg ko amokon. Kita nakita nan kasla na lang nakita. So nga makita mo dahil pa nagkita poon kun tulbog ti amin. Dahil nga pa nagkita kaunggahan. Dahil nga pa nagkita san lang nga physical nga mata. Paunagan ti pa nagkita. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit kendaga. Mamatiak met ken Jesucristo abugbugtong anak na ken apo tayo. At imao iteramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, nelan sa iti krus natay ket na itanem, imulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlungal daw, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan, ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay, mamati akmet iti Espiritu Santo, patsekmet ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katanantumot panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Manangasi a Dios, inted mo ti panagkita ken ni Bartimeo, anagdawat iti panakakita. Italagmi dagiti panggupmi, napduan pamati, nga indengam ida. Tunggal kararag ko na tayo, dawaten mi ken kaapo denggan nakam kadi. Ikararagan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno ituloy dati mangiwayat ti panangpaimbag ni Apo Jesus iti amin, nang runa dagiti napanglaw, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken kaapo denggan nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, lokal ken nasyonal, tapno kanayon na makita dati kasapulan, dagiti tattao pagserserbyanda, ket agaramid dati makatulong kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken kaapo denggan nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti addaan ti diferensya iti bagi, dagiti bulsek, tuleng, umel, lugpi ken pilay, tapno kanayon na si papati da ken Kristo, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken kaapo denggan nakam kadi. Ikararagan tayo tigimong tayo, tapno kanayon nga ipakita, ken iparik na tayo ti panangipateg, kadagiti awanan gasa ta kakabsat tayo. Babayan dagiti aramid tayo anapnuan ayat, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken kaapo denggan nakam kadi. Kararagan tayo dagiti amin na mintatay tayo, tapno may ranod dan kadagiti ragsak iti langit, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken kaapo denggan nakam kadi. Tinaisang sangayan abanag, apanggep ikararagan tayo ti beneg ti dioceses nga panakaaramid ti sinodo, tapno addaan rekta makipaset amin anabuniagan iti dating aganwat ti iglesia tayo. Idadawatan tayo dagiti aming nga misyonero, tapno adalat ta tured ken tibkerda, ketadada kumamat nabuslon nga panagayat amang idawdawat kadakwada, tumulong kadakwada. Idadawatan tayo dagiti aming nga nadidigra, tapno makarukat ken makabangon da. Iti didigra nga sinagrapda. Mariknada kuma ti kadda ti Apo. Iti panawen iti rikut ken rigat da. Adada kuma tattao nga nasinaw ti puso da nga tumulong kadakwada. Dawaten tayo iti Apo. Tenggama po ti kararag tigimong mi patgamida. Tadi mi maragpat ida, babaan lang tibukod mi nga pigsa. Amin digiti dawaten mi gapo kan Kristo nga Apo mi.
pagano mo. Daton ni kametla nagtaudan, isabot ko apagyaman ken ka. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Kitam kadiapo dagito'y daton, nga ruknoy mi iti dayag mo, ipaay mo tati aramidan mi apagserbikan ka, agbanag apakay dayawam, gapukan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno amay kari kat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso. Agyaman kami kan kaapo na santuan nga ama man nakabalin amin katagnanay na Dios. Bigbigan mi apakay tanukan tagloryam. Asika a Diyos adi matay, saranayam ti tao anay kari amatay. Katinaramat mo ti kinatao mi, amang ipaay iti panakapasalon at mi, babaan ti panangaramid mo, apamuspusan ti panakaisalakan mi, day tamat laak kinatao, anang iduron iti panagbasol mi. Gapukan Kristo nga apo mi, kat gapukan Kristo day dayaw itadayag mo ti bunggoy dagiti anghel, agraragsak nga agnanayon itasaklang mo, ipalubos mo nga itimpuyog mi tinakurapay at timak mi kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken, napno huda, iti pakay dayda yawa husana iti kangatuan madaydayaw ti uman iti naga ti apo husana iti nga tuwa. Pudno unay apo, abig ka a kinasanto. Si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga ipaay mo ta espiritom. Amang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinam kat ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni apo mi ay Jesucristo. Isudi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuo. Nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alanyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik. Isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan di panang rabida. Nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka.
Saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alangin nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Daytoy ti kalis ti darak. Darati baro ka nagnanay na tulag. Iso may buyat to may pahi kada kayo. Kaniti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Arami rin nyo daytoy apang ilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo, agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da, dito saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pumapo ti iglesia iti sangalubungan, parayrayam tayat na anagyosan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi namin na papadi. Laglagi pam amin apimusayan, awatam iday ti sidong mo apakakitaan daken ka. Ipahay mo mat takaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyagngag na nayon. Kat makiranod kami kanainggasatan, a Birhen Maria ngay na ti Diyos, kanagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat ka apostol kan sa santo, anak kapudno, anak serbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo kan Yesu Kristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken ka man nagabalin nga ma, kami nadayaw kan gloria, tagnanayin nga wan tinggana. Kas may maysa apagilya, may maysa nga pamilya. Awagan tayo ti Diyos kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanam dagitutang, nakasmat pamakawam. Ti utang dagiti mautang kada kami. Ti nakambaybayan nga mannugot ti suliso. Salakan na kamkat iti dakas. Salakan na kami Apo iti amin apagdaksan. Idem masiayat tagapiam kada kami. Mabanti tulong taasim. Mailisi kam kuma iti basol kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat. Ti ay ni Jesu Kristo anay salakan kada kami. Apo Jesus, kinanam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukaniak tited ko kada kayo. Sana dagiti basol mitikitan, dagiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayanurot iti pagayatam, ipay mo asiyasi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kinagari, tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayin kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablaw ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang kadakam ti kapya. Kakabsat ko atoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo nayaban, iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniyak, umidi may salasaom, mapaimbagton ti kararo.
Kararag, kumararag tayo, dawatan mi Apo, tadagiti sakramento, nga inawat mi, ibunga da kada kami, tilinaon da, tapno may ranod kam tumat, iti padayas sa dilangit, isong iladawan, ti panagkumulgar mi, gapukan Kristo, nga Apo mi. Agtugaw tayo, ti sangalubungan, Domingo ti misyon, ket iso ti napateg nga panagurur tayo iti suporta. So maipan ti sunggapong ket ipisokyo dagiti papel. Papel nga kwarta sa nga sinsilyo. Taano suportaran tayo. Papel kanayon tatno suportaran tayo dagiti nakarikrikot nga kasasaad ti pagmisyonan dagiti misyonero, san lang nga suporta kadagiti misyonero, ngam dagiti narikot nga kasasaad pay kadagiti mission territories tayo. Itatamalam ti regular nga panagmi-meeting dagiti dadaulo pastoral amin nga man narawidwid ti binulan a meeting tayo iti Oktubre maangay itatamalam iti alauna diti simbaan. May palagip, dayay sa karubaan nga panagdadagop tayo, nga panagkamang, iti asi ti Diyos, babaan ti panangibabat na po Santa Maria, dito iti sa karubaan nga activity nga padasan tilata, nga itultuloy nga biyagan, ti sa karubaan nga panagsanto rosaryo tayo. Ti Sisa Rosary, awan ti makalapod, dayala ti basit nga gimong tayon, tanagbasit mo, nga nakadakdakel sa nga pulo, 15 nga pamilya, 6 nga pamilya, 9 nga pamilya, agdadagop tayo, nga kararag, iti minalam, iti rinabii, wano iti agsapa, may panggaplat ta, iti panangikanawa ti Apo, kan panang tulong ti Apo, kan panang patibker ti Apo, kirigiti aming nga suot nga dumteng kada tayo. Ti paseyo ni San Jose, at dan iti Poblacion Norte, agtung palton, ito nga lawas, mapanto di jay este, kalpasana, Poblacion Sur, na iring paston, iti 30 katupat nga barangay, dito nga tawan, nga na isang sangayan, nga tawan ni San Jose, dito paseyo ni San Jose, kalpasan na, iti sumuno nga lawas, kalpasan na iti paseyo ni San Jose, may rubat mat, dito ramrambakan tayo, ti 2021, naging gana ti 2022, nga 500 years ti panagkristyano tayo, suntumatan ti dalyasat, ti krus, ti jubileo, tapno dita nga pasingkadan tayo manan, taldiapan, dagiti pamati tayo, dagiti sakramento, nang ro na ti bunyag, kumpirma ken na Santa na Eucharistia, dagiti 10 abilin ti Dios, ngagpundasyon da amin dagitoy iti pamati, credo, iti talong aldaw, ag-review tayo laang, taldiapan tayo, dagita nga talong abunag ti pamati, nga awan sarday na nga paunagan tayo, aging gana nga sibibiyag tayo. Daytanto ti itugtugot, ti dalyasat, ti krus, ti jubileo, mangrugi ita Oktubre, aging gana into no Semana Santa, into no may nga tawan. Ti panagungar, isuntumatan ti panagibus na, ti ramrambak, iti 500 years, ti panagkristyano, ti pagilian tayo nga Pilipinas. Hidawdawatan tayo, ti Diyos talubad na, Aninora Haramilya, taga Poblacion Norte, Pimusayan, maitabon into no 26 ti Oktubre. Ni Juanita Kiming, taga Mambog, 76 ti taon na, Pimusayan, maitabon into no 27 ti Oktubre. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti managabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng timisain kayo, agmisyon kayo, irano Dio ti pamati. Agyaman tay ken agragsak tay iti amin na parabor na.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadag iti basbasol ko, ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko, adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saon, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, ken nagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, naput no ken tutugil kami, at tuy kamasagdan kami, o Apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madadagdag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor,
Agyam kami apo iti binin. Misyon, itukit mo iti puso. Iwag maging sagot ni napot maging tuloy kami at tuloy kang sasalanang kami o ako. Amin na sagot, inukulit ito't naglubo. Inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siyan ang matitiluto. Palagayat ni tipanatao. Magsutuit paramor. Agyaman kami ako. Magsutuit paramor. Agyaman kami ako itibinin. Misyon, ikakit mo puso. Tibagbagim isagot ni naputukin kami at tuwing kang kasalanan